Sa'yo, kahit di mo ako mahal. Nanlalamig ka. Tama na, tama na. Kira po sounds tuloy, gabi. Marami pa. Tama na, tama na, tama na. Tama na. Akil! Akil! Uy! Marami pa ako dito. Purple guy! Meron din ako nito. Purple guy! Uy! Purple guy! Si Chrono. Ay, ito pala. Making a video. Pasali ako. Pa-shoutout ako, kuya. Kuya, pa-shoutout. Shout out sa bahay namin. Anong behind this? Tagalog ba kami, kuya? Shout out sa bahay Kami namin. Tagalog. Bisakol kami. Mga bisakol kami. Kuya. Kuya, pa-shoutout naman. Pa-shoutout po sa hangin. Kasi Shout air out sa ako. bahay namin na naglalakad. Yapasapak. Yapasapak. No bribe. Bisaya. Guys, Uy, grabe. Ay. Grabe. Sorry. subscribe. Ako may kaibigan akong bisakol pero hindi ko ginaganyan. Like, Inaasal ko lang. ano daw, click din ang notification bell para lagi kayong updated sa video niya, sabi niya. Grabe naman, oh. Ginagaw yung ano. A day in my life as a Roblox player. Hello po! Ay, mamaya na lang. A day in my life May gagawin as pa a ako. Roblox player. Yan. Abi, in my life, masarap lang po Nakapad ako, pad. Diba? Ang kulit. Lo, baliw. Okay, babay na. Kaya kantahin ko! Ha ha ha! Happy birthday na lang. O, kabisado mo yun. Diba? Happy birthday to you. Ay, pinakamadali na kanta. ABCD. Oo. Bakit mo po? Wala naman. Kaya mo yan! Oh, God. Kaya mo yan! Oh. Paalam, malapit na ako mawala sa mundo. Wala ka na dito na! My whole life too. For I can't help falling in love with you. Kaya ko yun eh. Manood muna ako, hindi ko alam. Nawala si Secret. Ayaw niya na daw. Wala na daw siyang oras. Sa'yo. Ha? Okay. Ano ba itong F7? Ay, iba pala yun. Tinambal ko na, ayun na. Masaya ka na, boss. Go ahead. Hingi naman na ito. Hingi mo naman, pare. Million up. Sanay ako yung tulog ko.
Front. Meron din ako niyan eh. Tingnan mo. Ay, Ayun nga. ayun. May umungol. May umungol. Take my Ang hand. lamig, ang lamig. Take Ang lamig. my whole life too. For I can't get falling in love. Darling, for two, darling. Wait. What the fuck? One night. I wish I knew you knew me. I wish I knew. Oh, that's you. Next to mine. Jesus loves. Can you recommend a song for me? Lamig. Tara tayo, dito tayo. Can you recommend a song for me? Ay, Kobo. How about, I don't know. How about my granny got hit by a bazooka? Before. How did your granny get hit by a bazooka? What the heck? My granny got hit by a bazooka. I wanna sing, but I don't have any songs. Hey. Dumplings, can you recommend a song, please? What do you mean? Can you recommend a song? And I will sing it. Are you Filipino? Yes. Multo. Multo? Okay. May namulto ka na. Bakit? May kayo dyan. Wait, 100 na ba? 15 na pala. 15 pala yung age mo. Yes. I'm 50. Okay. Hello. Hi, boy. Hi, Kai. Hi. Hi, Kai. Hello. Would you like to join us? Oh, never mind. Hey, one of your friends. Hello. Hello.